Shalom, damai sejahtera Allah beserta kita. Menyongsong diberlakukannya protokol new normal oleh pemerintah, maka ibadah kebaktian di GKPS Maranatha Medan juga akan mengikuti ketentuan peraturan tersebut. Jemaat yang dapat mengikuti ibadah adalah jemaat yang sehat jasmani rohani dan tidak ada riwayat berhubungan dengan penderita COVID, serta tidak sedang dalam pemantauan atau ODP. Bagi jemaat yang tidak dalam kategori tersebut, tetap dapat mengikuti kebaktian melalui YouTube channel GKPS Maranatha Medan. Bagi yang membawa kendaraan pribadi, parkirlah kendaraan Anda dengan teratur dan sesuai dengan arahan petugas kebaktian. Datang mengikuti kebaktian dengan memperlengkapi diri seperti memakai masker atau pelindung wajah, membawa perlengkapan pribadi seperti Alkitab dan buku doding, serta membawa peralatan disinfektan atau hand sanitizer pribadi. Selama di lingkungan gereja, tetaplah untuk menerapkan jarak aman dengan orang lain atau physical distancing. Masuk ke lingkungan gereja, jemaat harus mencuci tangan terlebih dahulu di tempat yang telah disediakan. Basahi tangan dan tuangkan sabun di telapak tangan. Satukan kedua telapak tangan dan gosokkan sabun yang telah dituangkan. Letakkan telapak tangan kanan di atas punggung tangan kiri, lakukan sebaliknya. Tangan kanan dan kiri saling menggenggam dan jari bertautan agar sabun mengenai kuku dan pangkal jari. Gosok ibu jari kiri dengan menggunakan tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Gosokkan jari-jari tangan kanan yang tergenggam di telapak tangan kiri, lakukan sebaliknya. Terakhir, bilas dengan air yang mengalir dan keringkan tangan Anda. Masuklah ke ruangan gereja melalui pintu yang telah ditentukan dan semprotkan cairan disinfektan atau hand sanitizer ke tangan Anda. Selama di dalam gereja, duduklah pada tempat yang telah disediakan dan jemaat wajib menggunakan masker atau face shield. Persembahan kebaktian diantar langsung oleh jemaat di tempat yang telah disediakan, dan bagi yang beribadah di rumah, memberikan persembahan melalui pengurus sektor ataupun rekening resmi GKPS Maranatha. Selesai mengikuti kebaktian, jemaat keluar dari gedung gereja melalui pintu keluar yang telah disediakan. Keluarlah secara bergiliran dan tidak berdesakan serta tetap menjaga jarak. Setelah keluar dari gedung gereja, jemaat langsung pulang dan tidak membentuk kerumunan ataupun keramaian di lingkungan gereja. Selamat ber-new normal. Shalom, hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Terpuji ma Tuhan, halani boi hita mandihuti kebaktian berbahasa Simalungun GKPS Maranatha. Topikta bani minggu on ai ma parsombahon ampa galangan hubani Tuhan, ai ma bani minggu paonomhon dob Trinitatis. Paima ipungkah hita kebaktianta, bere hanami panorang hubanta bersaat teduh pribadi. Amin. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 304 ayat 1 pakon ayat 2. Ai na malum do uhurhu, domma sonang tonduy in. Goranmu do sinjatangku, maralohon pusuh in. Goranmu, o Tuhan, sai doding tononku in. Goranmu, Jesuskin, na pamalum uhur in. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na mambere malas ni uhur, hadameion ampa hasadaon hu bennami panorang on. Useihon Ham TonduyMu hu bagas uhurnami, ase margogoh hanami mantaluhon kuasa ni dousa, janah tongtong ipindahi hanami harajaonMu. Paahapkon Ham ma hubannami banggal ni idop ni uhurMu in, ase ibotoh hanami maridop ni uhur homa dompak hasomannami. Marhitei AnakMu Jesus Kristus Sipagoluh in, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon ayat 2. Seng adong na dob songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanaion. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonMu, marsomba ro hu lobeiMu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah ni, timbul janah pansing do goranMu ijin. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposankin, bai goluh sidalanankin. Bokas bunuan siirikkononkin, na gabe sulu bani pardalanankin. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup, anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase manghamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-bereMu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhiteian na so tiba dalanni. Lang homa ipakei hanami panorang na binereMu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Tompa Ham ma uhur na bayu marhitei TonduyMu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoranMu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisih salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2. Ham Sipagoluh ahu, parayak Ham ahu, sai ulang Ham mandao hubagas uhur on. Roh Sipagoluh roh tongon, baen Ham ahu anakMu tongon. Bani darohMu usa ahu, putih songon bunga ma ahu, putih tongon, putih tongon. Bani darohMu usa ahu, putih songon bunga ma ahu. Gogo ni daroh in patorang bangku on, Tonduy Pargoluh in manobus ahu tongtong. Roh Sipagoluh roh tongon, baen Ham ahu anakMu tongon. Bani darohMu usa ahu, putih songon bunga ma ahu, putih tongon, putih tongon. Bani darohMu usa ahu, putih songon bunga ma ahu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haniaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ayat 3. Sonari panorang ni mambasa SK Panitia Pesta Olob-olob Resort Medan Selatan oleh pengurus resort. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Pengurus GKPS Resort Medan Selatan. Surat Keputusan Pengurus GKPS Resort Medan Selatan nomor 48 garis miring 6 garis penghubung Romawi 4 garis miring 2020 tentang panitia olob-olob GKPS Resort Medan Selatan. Pengurus GKPS Resort Medan Selatan menimbang, satu, bahwa dalam rangka pelaksanaan olob-olob GKPS Resort Medan Selatan, maka perlu dibentuk panitia. Dua, bahwa untuk terlaksananya olob-olob Resort Medan Selatan tersebut perlu menetapkan susunan panitia. Mengingat, satu, rencana kerja pengurus GKPS Resort Medan Selatan memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat panitia olob-olob GKPS Resort Medan Selatan sebagaimana tertera dalam daftar lampiran surat keputusan ini. Dua, pelaksanaan olob-olob GKPS Resort Medan Selatan Minggu 20 September 2020. Tiga, setelah pelaksanaan, panitia olob-olob membuat laporan pertanggungjawaban secara tertulis kepada pengurus GKPS Resort Medan Selatan. Empat, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, dengan ketentuan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini, akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Medan, 19 Juli 2020, Pengurus GKPS Resort Medan Selatan, Pendeta John Hermansah Damanik, S.Th., M.M., Sintua Japen Rahman Damanik, Sekretaris Resort. Lampiran surat keputusan nomor 48 garis miring 6 garis penghubung Remaya 4 garis miring 2020. Penasehat 1, Praeses Distrik 4. 2, Pengurus GKPS Resort Medan Selatan. 3, Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Resort Medan Selatan. Ketua, Sintua Daud Purba, S.H. Sekretaris, Sintua John Ristuah Damanik. Bendahara, Sintua Rodianson Sipayung, S.E. Seksi acara. 1, Pendeta John Hermansah Damanik, S.Th., M.M. 2, Pendeta Almer Tripendi Purba, M.Th. 3, Penginjil Nurlinda Turnip. 4, Sintua Marihot Girsang. 5, Sintua Edi Sahman Purba. 6, Sintua Jarismen Purba, S.H. 7, Sintua Zahianusdin Damanik. 8, Sintua Junior Damanik. Seksi aksi pelayanan. 1, Sintua Givertito Damanik, S.E., A.K. 2, Sintua Menson Barus. 3, Sintua Sudiaman Sinaga. 4, Sintua Jarudi Saragih. 5, Sintua Warmen Sinaga, S.T. 6, Sintua Ermanto Damanik. 7, Sintua Sardedi Sipayung. 8, Sintua Irianson Saragih. 9, Sintua Jison Girsang. 10, Sintua Mulajon Sinaga. Seksi dana. 1, Sintua Pristanto Damanik. 2, Sintua Weldi Saragih. 3, Sintua Annaria Boru Purba. 4, Sintua BRD Silalahi. 5, Sintua Suryani Saragih. Medan, 19 Juli 2020, Pengurus GKPS Resort Medan Selatan, Pendeta John Hermansah Damanik, S.Th., M.M., Pendeta Resort, Sintua Japen Rahman Damanik, Sekretaris Resort. Demikianlah pembacaan surat keputusan tentang SK pengurus panitia Olop-olop 2020. Terima kasih. Pasonang hita, ase martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih pakon puji-pujian isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, halani idop pakon holong ni atei-Mu do Bapa, boi tongtong hanami mandapot napas kehidupan das hubani sadari on. Tarima kasih Tuhan, bani sadari on iulaki hanami use kebaktian live streaming nami Bapa songon na somal. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do na mangojur haganupan huria-Mu, age i GKPS Maranatha, age i luar GKPS Maranatha. Bahat do tongtong hanami Bapa na mengikuti acara bani panorang on. Tarima kasih Bamu Tuhan, lobih kurang domma 4 bulan Bapa masa pandemi COVID-19 on. Age pe hanami partonggoan i rumah nami bei huria GKPS Maranatha Bapa. Tongtong Tuhan boi do ilaksanahon hanami, ai ma na gabe marparsaoran pakon Ham. Sonai homa Tuhan age pe live streaming nami Bapa, boi do tongtong idalankon hanami. Haganupan Tuhan na marpardomuan hujon, haganupan Bapa juak-juakMu ijon na mangkorja Bapa. Porsaya hanami Tuhan, Ham do na manaruhkon sidea hun rumahni bei, das hubani gareja on, ai ma na laho marparsaoran pakon Ham. Bapa i surga, Tuhan, marpangarapan do tongtong hanami hu Bamu Bapa. Bani panorang-panorang na sonari on Tuhan, ibagas partonggoan nami Bapa, age pe na i rumah iikuti hanami ope Bapa. Marpangarapan do tongtong hanami hu Bamu Tuhan. Ase sonari pandemi Covid-19 on Tuhan, boi do on Bapa manjadi sada solusi na adong ibaen Ham Tuhan, anggo Ham domma campur tangan bani haganup na masa bani panorang on. Porsaya do hanami Bapa, haganupan pe horja nami, age pe lang maksimal ope Tuhan bani masa pandemik on, boi ope ihorjahon hanami. Bapa i surga, secara khusus Tuhan martonggo do hanami hu Bamu Bapa. Ai ma na masa bani huriaMu GKPS Maranatha, bani keluarga Febroni Simbolon Tuhan na domma ilayak-layakkon Ham, sada anak naboru Bapa. Tarima kasih ma hu Bamu Tuhan, porsaya do hanami Bapa. Age pe orang tuani Tuhan ibagas kesehatan do, sonai homa niombah na domma ilayak-layakkon Ham Tuhan. Bahen Ham ma on Bapa, sada suluh na banggal, sada berkat na banggal hubani keluarga on Tuhan, ase tongtong sidea marpangarapan, ase tongtong sidea marparsaoran, marhiteihon pasu-pasu na domma ibere Ham hubani keluarga on. Bapa i surga, itonggohon hanami do homa Tuhan, ai ma pasal simatua naboru Bapa Japansen Sinaga, na domma parlobei Tuhan ialop Ham. Tuhan, tongtong Bapa, hanami selaku jolma Tuhan, marpusok ni uhur do hanami, anggo itadingkon orang tua hinaholongan nami. Tapi Tuhan, marhiteihon pangapoh na tarsulur do Ham Bapa, ase tongtong bere Ham gogoh, pakon bere Ham semangat, pakon keimanan na baru hubani keluarga na itadingkon Tuhan, ase tongtong sidea marpangarapan na baru hu Bamu Tuhan, bahwasana age pe domma idilo Ham orang tua on Tuhan, bahwasana on botul-botul do rencanaMu Bapa. Hinorhon ni on Tuhan, haganupan rencanaMu ai ma rencana-rencana hadearon do Tuhan. Tuhan, sonai homa bani sadari on, iadongkon huriaMu do Bapa pangapohan hubani keluarga Samas Santodes Simanjorang Tuhan. Ai ma na parlobei domma ialop Ham homa orang tua dalahi humbani Samas nami on Tuhan. Bapa, Ham ma tongtong Tuhan na mangantar na manaruhkon hanami hu gareja on Tuhan. Humbani haganupan majelis, humbani haganupan keluarga, na marsura-sura ro bani pangapohan on Tuhan, ase Ham ma mangkasomani, sonai homa age mangkasomani mulak pe holi Bapa. Tuhan, domma nongkan ai ibasahon Bapa, pengurus GKPS Resort Medan Selatan, ai ma na gabe panitia Pesta Olop-olop 2020. Bapa i surga, marpasu-pasu ma Ham Tuhan hubani panitia on Bapa. Ase tongon-tongon Tuhan sidea boi mangkorja, ase tongon-tongon Tuhan na ihorjahon sidea boi songon na ibere Ham ma tongon gogoh na baru hubani sidea. Ase marhiteihon aha pe na horjahon sidea Tuhan, na mandarami dana, age pe marhiteihon berbagai cara na ibaen sidea Tuhan, ibani resort on Tuhan, Resort Medan Selatan, ase Ham ma tongtong na mambaen dalan hubani sidea Tuhan, ase boi sidea marhorja ibagas na dear. Bapa i surga, bahat ope Tuhan program-program ni huriamu GKPS Maranatha on. Marpangarapan do hanami Bapa, ibagas program-program on Tuhan, boi do idalankon hanami Tuhan, age pe lang maksimal marhiteihon pandemi Covid on Tuhan. Halani ai Bapa, ase tongtong marpasu-pasu ma Ham Bapa, manjagai kesehatan nami haganupan Tuhan, ase boi hanami sehat-sehat haganupan ibagas pandemi on Bapa, boi homa tongtong hanami marhorja dengan tetap menerapkan protokol Covid-19, ai ma na domma iberehon pemerintah hubennami marsada-sada. Ase Bapa, boi haganupan iihuti hanami, na gabe horja nami i rumah tangga nami bei, homa sebagian humbani program-program na domma itetapkon hanami i GKPS Maranatha. Bapa i surga, bani sadari on Tuhan, iadongkon hanami do use acara, ai ma penyerahan sertifikat hubani dakdanak nami na marguru manaksihon. Bapa i surga, domma hampir 2 bulan Tuhan sidea mengikuti na marguru manaksihon on Bapa. Baen Ham on Tuhan sebagai dalan na humbamu hubani dakdanak nami haganupan Tuhan, ase boi menambah keimanan ni sidea Bapa, ibagas sidea na remaja ope, na sedang naposo ope Tuhan, ase boi lebih memandang hidup yang baik, tongtong maronjolan hubani hata na humbamu. Halani ai Bapa, ibagas penyerahan sertifikat on Tuhan, ase sirsir ma orang tua atap pe niombah na roh holi Tuhan untuk manjalo sertifikat on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tongkin nari na laho itangar hanami ma hatamu, ai ma na ipadas ni Bapa Pendeta nami. Bapa i surga, marpasu-pasu ma Ham Tuhan bani haganupan firman-Mu na ipadas ni Bapa Pendeta nami on Tuhan. Ase firman-Mu on boi ihagoluhkon, boi ihabujurhon hanami haganupan ibagas pargoluhan nami siganup ari. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, pardosa na banggal do hanami, parlobei ma sasap Ham dosa nami in, ase tongtong talup hanami manjalo pasu-pasu na laho berehkonon-Mu ope hubennami. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma Tuhan tonggo elek-elek nami on. Amen. Sonari tangar hita ma persembahan vokal grup humbani seksi Bapa. Sedo jaminan hape tongon, ringgas hu parmingguan on. Anggo tonduyta lang margogo, usih songon manuk-manuk na mayap-ayap iombus-ombus gogo. Pira sogot do ahu martonggo, lang ongga holang hu parlonggoan. Tapi sapuluh titah-Mu Tuhan, ronsi sadari on sada pe lang tarhorjahon ahu. Manrogop ahu Bamu Tuhan, mulai sonari harosuhMu ma hudalankon. Lang huulaki be parpintor na i tombe-tombe. Uhur haut domdom, gijang ni uhur pakon supit. Sadihkononku ma i, Tuhan. Girang sogod do ahu martonggo, lang ongga holang hupatonggoan. Tapi sapuluh titah-Mu, Tuhan, ronsi sadari on sada pe lang tarhorjahon ahu. Manrogop ahu Bamu Tuhan, mulai sonari harosuhMu ma hudalankon. Lang huulaki be parpintor na i tombe-tombe. Uhur haut domdom, gijang ni uhur pakon supit. Sadihkononku ma i, Tuhan. Sadihkononku ma i, Tuhan. Paima itangar hita ambilan, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 281, ayat 2 pakon ayat 5. Ipaunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Damei na humbani Naibata ma na manrajai uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Paruhuri Ham hanami Tuhan, ase boi tongon ijalo, janah iarusi hanami hata hagoluhan na pinaondosMu bani kebaktian nami on, gabe bohal bani pargoluhan nami, laho mangayaki hapatuton halak na porsaya, na maluah hanami humbani bagei parutolon bani goluh nami on. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, bani kebaktian mingguta sadari on, ai ma minggu paonomkon dob Trinitatis, ipaondos do banta hata ni Naibata, na tarsurat humbani 5 Musa, bindu 16 ayat 13 das hubani ayat 17. 5 Musa, bindu 16 ayat 13 das hubani ayat 17. Dear ibasa hanami, riap hita mangirik-irik anjaha marimbagaskon ibagas uhurta bei. Sonon ma ihatahon: Pesta lapo-lapo. Maningon marpesta lapo-lapo ham 7 ari dokahni, anggo domma ipatupu ham buah ni pardogeianmu pakon panggilinganmu. Maningon marmalas ni uhur ham bani pestamu ai, ham pakon anakmu pakon borumu, jabolonmu dalahi pakon jabolonmu naboru, halak Lepi, halak dagang, na tading maetek pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Maningon 7 ari dokahni ham marpesta bani Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa, ai ipasu-pasu Jahowa Naibatamu ma ham bani haganup gogoh ni tanohmu, pakon bani haganup horja ni tanganmu, ase marmalas ni uhur tumang ma ham. Maningon tolu hali ibagas satahun roh sagala dalahi na i tongah-tongah nasiam hu lobei ni Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa, ai ma bani pesta ruti na so niagaran, bani pesta minggu, pakon bani pesta parlapo-lapoan. Seng bulih marambung tangan roh barang ise hu lobei ni Jahowa. Ganup tene mambere marguru hubani tarbere tanganni, romban hubani pasu-pasu na binere ni Jahowa Naibatamu bamu. Amen. Sibar jai ma dasni. Bapa inang hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Sada parintah na pinadas ni Naibata hubani si Musa, na maningon iajarhon hubani bangsa Israel, sanggah sidea i dolok Horeb. Jadi anggo ihatahon sanggah i dolok Horeb, domma boi ididah sidea hunjai ai ma tanoh bagah-bagah tanoh Kanaan. Mereka sudah bisa melihat tanah Kanaan yang menjadi tanah ketetapan yang diberikan Tuhan kepada mereka. Tontu malas ni uhur ma bani bangsa Israel, laho dapot ma sura-sura ni sidea. Bani situasi malas ni uhur na muncul ibagas uhur ni bangsa Israel ai, ijai do homa ipadas si Musa, ai ma parintah na laho sihorjahonon ni bangsa Israel anggo domma das sidea i tanoh Kanaan ai. Parintah aha ma ai? Secara khusus bani teks ni ambilanta on ai ma mambahen pesta parlapo-lapoan. Anggo igoran bani bahasa Indonesia ai ma perayaan pondok daun. Janah humbani ayat 13 on, adong do hata na parlobei ai ma mempunyai tekanan maningon. Ai ma ihatahon bani ayat 13. Maningon marpesta lapo-lapo ham 7 ari dokahni. Anggo bani bahasa Indonesia, haruslah. Dalam arti, bapa inang nasiam na maposo, parintah na pinadas ni si Musa tidak boleh ditawar oleh bangsa Allah. Maningon haruslah dikerjakan mereka. Mase sonai penekanan na binahen ni Naibata hubani bangsa Israel ai? Lang adong longgarni. Lang adong na konai tawar-menawar, haruslah. Anggo ihatahon paku mati, tidak boleh dikendorkan, haruslah maningon. Aha do gakni dong bani pesta parlapo-lapoan ai? Ada apa di situ? Aha do dong ibagas ai? Hape marhiteihon ni pesta parlapo-lapoan na binahen na iparintahkon Naibata hubani bangsa Israel ai, adong mempunyai nilai tiga. Adong tolu penekananni. Na parlobei bani pesta parlapo-lapoan ai na ihorjahon sidea 7 ari dokahni. 7 hari. Mereka keluar dari rumah. Sidea mambahen parlapo-lapoan. Anggo bani bahasa Simalungun raya, on ma gade na igoran sopou. Anggo bani bahasa hutanami, on ma na igoran jambur. Lang jambur na i tanoh Karo. Jambur sopou manjaga durian do ai. Yang dindingnya hanya tiga saja. Kiri, kanan, dan belakang. Di depan tidak ada dindingnya. Sonai homa age atapni, lang ganupan iatapi ai, tapi satonga do iatapi. Ase sanggah modom nangkon ai sidea ibagas ia parlapo-lapoan ai, boi diida sidea langit, janah i langit ai adong bintang. 7 hari lamanya. Maksud pakon tujuan ni Naibata mamarintahkon ase ilaksanahon sidea ai ma pesta parlapo-lapoan on, sada, ase diingat sidea bani parbahenan ni Naibata na padaratkon ompung ni sidea humbani ia perbudakan Mesir das hubani tanoh Kanaan. Membuka kenangan life story. Na ija ompung ni sidea nangkon ai sanggah mengembara mardalan sidea i limisan golap ari, ijai ma ibahen nangkon ai parlapo-lapoan ni sidea, ijai ma sidea modom. Janah inilah mau diingat menjadi sejarah kenangan bahwa Tuhan selalu berkarya laho mambere panramotion hubani ompung ni sidea. On ma na parlobei. Supaya mereka mengingat masa lalu mereka, Tuhan selalu bekerja. Termasuk juga kepada nenek moyang mereka, Tuhan berkarya memberikan ya penyelamatan apapun yang dihadapi. Seketika berjalan di padang gurun, Tuhan selalu membekali, mambohali, manramoti sidea, ase das sidea hu tanoh Kanaan ai. Ai ma pe na parlobei, porlu diingat bani sejarah. Age borit, sipata borot bangsa Israel bani panorang ijia. Tapi ada makna rohani dan ada pengakuan bahwa Tuhan bekerja melindungi mereka supaya mereka sampai kepada tujuan yang telah ditetapkan oleh Allah. Na paduahon, pesta parlapo-lapoan ihorjahon sidea. Tujuan ni Naibata, ase bani pelaksanaan pesta parlapo-lapoan ai, ijai ma sidea mampu juga membagi-bagi berkat yang mereka terima dari Tuhan. Jadi gonokan sejarah masa lalu, dan saat ini mereka juga dibimbing supaya mereka mampu peduli kepada orang lain. Aha homa do tujuan ni on, nini uhur diri. Mase pala nakon ia iajari ase mampu berbagi berkat Tuhan kepada orang lain? Rupanya ada tujuan Tuhan. Supaya bangsa yang telah ditetapkan Tuhan menjadi pilihannya, ase boi nakon ai ini menjadi pembawa berkat kepada bangsa yang lain. Alani tangkas, tanah Kanaan bukan tanah yang kosong. Sudah ada suku Kanaan di situ. Tapi Tuhan menetapkan bahwa tanah Kanaan itu menjadi tempat tinggal daripada bangsa Israel ai. Nah, marhiteihon ni ai nakon ai, ase boi bangsa Israel ai peduli dengan, ya, bangsa atau suku yang sekitarnya, maningon sidea gabe bangsa pardear layak. Ase halak na legan ai pe mampu mangangapkon Tuhan na bujur, Tuhan na paduli do tongon, Tuhan ni bangsa Israel ai. Hita ganupan kuria ni Tuhan, marsibere-bere, marbagi. Anggo ihatahon bani ayat 14, maningon marmalas ni uhur ham bani pestamu ai, ham pakon anakmu, pakon borumu, jabolonmu dalahi, pakon jabolonmu naboru, halak Lepi, halak dagang, na tading maetek, pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Artinya, bersama-sama dengan keluarganya harus juga menikmati berkat Tuhan dengan orang lain. Orang lain yang dimaksud ijon nakon ai halak na marhahurangan. Tapi adong ijon igoran, age hubani parhorja ni kuria, halak Lepi, ise do on? Anggo pala igoran halak dagang, pangisolat ma on. Anggo igoran nakon ai na tading maetek, na lang marbapa lang marinang be on. Anggo igoran na mabalu nakon ai, na lang dong paramangonni atap na lang dong parinangonni ma on. Tapi anggo igoran halak Lepi, siapa ini orang Lepi? Orang Lepi memang jelas tidak punya harta. Karena mereka bekerja di rumah ibadah. Lang dong nakon ai juma ni halak Lepi, halani ia marhorja i rumah panombahan do ia marhorja. Dos ma ra songon hita parhorja ni kuria tene yang memberikan waktu kita untuk melayani Tuhan dan kita bekerja habis waktu kita di gereja mau memikirkan dan mengerjakan pelayanan kita. Inilah orang Lepi itu. Isarihon, dibagi kepada orang yang sudah menerima berkat. Nah, ise do na sirsir ra mambagi pasu-pasu na dob ijalo hombar Tuhan? Ise do? Sirsir do ahu. Sirsir do ham inang. Sirsir do ham bapa. On do ra sonari tumang na porlu tumang iparimbagaskon hita lewat parintah ni Tuhan on. Sirsir do ahu. Sirsir do ham inang. Sirsir do ham bapa. Tapi ra do kecewa ham bapa, kecewa ham inang, kecewa ahu mau membagi berkat-berkat yang sudah saya terima kepada Tuhan. Mase kecewa ham bapa mangkorjahon parintah ni Tuhan? Mase ra kecewa ham mangkorjahon parentah ni Tuhan, inang? Adong hape penyadaran harus kita sadari. Berkat itu dari Tuhan dan itu milik Tuhan. Dan kita dipakai Tuhan mau menyalurkan berkatnya itu kepada orang lain. Anggo totap do adong ibagas uhurta sikap na egois. Halani gogohku do mansari ase dong bangku. Halani malokku do manjoje ase boi sonon au. Halani hebatni do au manjaga hinadonganku ase totap bertahan hinadonganku. Itu di dalam keegoisan. Inilah yang tidak mampu laho membagi berkat-berkat Tuhan yang ada bagi dia. Karena apa yang ada bagi dia dianggap itu adalah karena kebolehan dia. Tapi sesungguhnya ajaran yang disampaikan Tuhan lewat pesta parlapo-lapoan on sonai namin, ase adong ekspresi, ia pengakuan iman humbani bangsa Israel. Totalitas kehidupannya adalah milik Tuhan. Bagian ni Tuhan do ai. Hosahni pe bagian Tuhan do ai. Hartani bagian Tuhan do ai. Jabatanni bagian Tuhan do ai. Jadi dipakai untuk Tuhan. Jadi anggo hita hanya meminjam saja kalau istilah saya. Kita hanya titipan saja kalau istilah saya. Kita hanya ditugaskan Tuhan membagi itu saja. Setia do hita. Maningon, harus, tidak boleh ditawar. Na patoluhon. Pesta parlapo-lapoan on sekaligus mau mambere pengharapan na baru hubani bangsa Israel ai. Pengharapan na baru aha ma ai? Anggo dokkon sejarah, domma pataridahkon Tuhan bekerja juga pada hidup sekarang, Tuhan berkarya pada yang akan datang juga, Tuhan berkarya akan kehidupan orang yang percaya. Martudu-tudu ma ai nangkon ai hubani pengharapan kehadiran Mesias dan juga mau masuk kepada Sion na baru. Nah, jadi selalu berkarya. Jadi memang iman ai, haporsayaon ai, maningon terus manggoluh, lang adong mateini. Masa lalu untuk membangkitkan masa sekarang. Masa sekarang juga mau menggairahkan untuk mencapai masa yang akan datang. Itulah iman yang sesungguhnya. Tapi totap nangkon ai, ibagas na pinindo ni Tuhan bani pargoluhanta on. Jadi nggak ada sempat dia putus asa, walaupun kita hadapi dampak-dampak COVID-19 songon bani panorang on, tapi orang yang percaya pasti mengakui tangan Tuhan selalu menjamah kehidupannya. Tuhan selalu bekerja memberikan kecukupan dalam kehidupannya, dan juga ada ya dalam hidupnya pengharapan pada hari yang akan datang juga Tuhan akan bekerja dalam kehidupannya. On ma sada ya na laho ipasingat sihorjahonon ni bangsa Israel bani panorang ijia. Bapa inang, hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, nini bani topik mingguanta, parsombahan ampa galangan hubani Tuhan. Bahasa Indonesia, penyembahan dan persembahan kepada Tuhan. Penyembahan dan persembahan kepada Tuhan. Anggo nongkan domma ihatahon hanami, siapa yang boleh membuat penyembahan kepada Tuhan? Orang yang sudah merasakan karya pertolongan Tuhan. Siapa yang memberikan persembahan kepada Tuhan? Orang yang mengakui segala sesuatu yang ada bagi dia adalah dari Tuhan. Ai do nangkon ai na mambahen persembahan. Tapi porlu hape ipatangkas hita use. Parsombahan ampa galangan ai ma na lang boi ipisahkon humbani ibadah. Nah, na lang boi ipisahkon humbani ibadah. Parsombahon, anu na igoran parsombahan nangkon ai, parsombahan sikap bahwa kita sudah berhadapan dengan Tuhan. Jadi anggo ipungkah hita parsombahan nangkon ai ibadahta ibagas goran Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, kita sudah berhadapan dengan Tuhan. Naha ma sikap berhadapan pakon Tuhan? Berhadapan pakon tondong, pakon hula-hula pe domma sopan tumang kita. Ini berhadapan dengan Tuhan. Janah berhadapan dengan Tuhan itu adalah sebuah sikap dalam ibadah yang benar. Bani ibadah yang benar. Anggo domma ihatahon dalam ibadah yang benar, tarida ma tongon nangkon ai, age hubani panggalangon, panggalangon na sintong. Anggo ihatahon bani ayat 17, ganup tene mambere marguru hubani na tarbere tanganni, romban hubani pasu-pasu na binere ni Jahowa Naibatamu bamu. Ganup tene mambere marguru hubani na tarbere tanganni. Jadi kita tidak terpengaruh dengan orang lain. Tapi kita mampu menetapkan sikap yang benar kepada Tuhan. Anggo igoran nangkon ai manggalang lang pitah duit. Kadang-kadang terlampau sempit tu pamikiranta. Anggo igoran manggalang duit ma ai, lang. Lang. Panorangmu pe nangkon ai bere ham maribadah, manggalang ma ham ai. Manggalang. Ase ulang namin ribut be gereja. Ulang be namin nangkon ai dong ibagas ruhmu magigi mangidah halak na legan. Itu bukan berhadapan dengan Tuhan Allah. Di gereja memang adong ma jumpah habuluson ni uhur. Jadi boi dia pun hita maribadah kita, hape lobei Tuhan gak beribadah. Sayang sekali. Anggo beribadah nangkon ai berarti aha? Domma tubuh dame ibagas uhurta. Apalagi adong nangkon ai persoalan di gereja, ini menjadi tanda tanya, apakah ibadah itu gagal? Adong homa nangkon ai ibadah rumah tangga partonggoan, tapi muncul do ijai paringoran, berarti saya katakan ibadah itu gagal. Sikap beribadah. Dong marrondoh ni uhur. Porini lelang boi ibuang nangkon ai rasa gigi boi asoman, ipadaoh namin otik. On sanggah ibadah ai do homa nangkon ai maganjang dilah. Torigei nandin, marambilan ma ia. Hape parlahon in pe dear pe lang. Bukan beribadah itu. Itu adalah bisikan daripada si iblis. Beribadah adalah sikap menentukan bagaimana kita di hadapan Tuhan. Itulah ibadah yang sebenarnya. Na paduahon, bani unsur liturgi, age ihatahon bani ayat 17 nangkon ai mambere marguru hubani na tarbere tanganmu. Anggo bani topik mingguanta, parsombahan ampa galangan hubani Tuhan, na do tongon sikap manggalang on. Na do. Na do sikap manggalang on. Na parlobei nangkon ai humbani borsih ni uhur. Na paduahon nangkon ai maningon iahapkon hita ini adalah milik Tuhan dan saya kembalikan kepada Tuhan dengan harapan masa yang akan datang Tuhan akan senang melihat saya dan Tuhan akan memberkati semua pekerjaan saya dan bertambah duit saya. Ai do ase boi nangkon ai totap hita ibagas semangat age na mambere galangan. Jadi lang pala lihat kiri kanan, lang pala ibaen hita perbandingan pakon ni halak na legan. Ai si anu ai bahat do pansarianni, tapi galanganni saon do hansa, anggo sonai ahu lobi etek ma humbani sidea. Tidak demikian. Lang sonai. Tapi totapkon ham ma nangkon ai na domma dompak ham pakon Naibata Jahowa, janah ondoskon ham ma galanganmu marguru hubani na tarbere tanganmu. Anggo nini, mambere tangan siamun ulang mambotoh tangan siambilou. Sikap mau memberi. Karena apa? Memberi itu adalah suatu kepuasan. Anggo hatahon sanggah sermon nami, anggo dong pusok ni uhurmu inang, bagi-bagi ham. Ceritahon ham hubani hasomanmu. Moru do pusok ni uhurmu ai. Kalau bahasa sekarang curhat ya. Saya curhat ya, terus lempang do ahapkon ai. Berarti berkurang pusok ni uhurmu, bagi-bagi pusok ni uhurmu. Anggo dong homa malas ni uhurmu bapa, bagi-bagi ham malas ni uhurmu ai, ase tambah malas ni uhurmu. On sipsip do ham. Anggo sipsip ham nangkon ai, moru malas ni uhurmu ai. Boi hatahon nami. Tammat ma niombah nami humbani SMA. Carita ma boi hasoman, au domma tammat niombahku sianggian SMA, kawan ningku. Aha ma nini kawan on bakku? Sodap ma ho, otik nari mahasiswa ma sianggianmu. Hape au kelas 2 SMP pe nini. Iyo, hebat ma tongon au on. Halani otik nari sianggianku domma laho masuk ma mahasiswa, tambah. Tambah. Anggo au kawan, baru mamboli juma au. Yuh, sudah mo boi mboli juma ho tene. Naha do be ho manjojehon ai, ase boi mamboli juma ho nini. Tambah semangatku, tambah malas ni uhurku. Tambah. Ih, rupanya orang hebat aku ya. Bisa beli ladang. Jadi lang tormoru ladangkai, page hucaritahon be halak, lang mintor moru hartangkai, tapi tambah malas ni uhurku. Dong pusok ni uhurmu inang age masa Covid on, bagi-bagi dengan orang lain, supaya kurang pusok ni uhurmu. Adong malas ni uhurmu bapa, bani goluhmu bagi-bagi ham, ase tambah malas ni uhurmu. Kenapa? Tuhan bekerja di sana. Ada misteri kuasa Tuhan bekerja di sana. Ase hubani hita, bapa inang nasiam na maposo, porlu hape isadari hita. Goluhta on, ai ma ibagas goluh na mengembara, na mardalan do hita manuju ianan na totap, ronsi sadokah-dokahni, ai ma i surga sonangan, songon bangsa Israel na mardalan i halimisan. Ase dunia on banta hape, bapa inang, ianan parsatongkinan do on, na manompang do hita ijon. Karena itu jangan sombong, nggak ada sombong. Karena itu jangan lupa kepada Tuhan. Ingat Tuhan, supaya kita sampai kepada tujuan pardalanan ni halak na porsaya, ai ma hu surga hasonangan ai. Tapi ada harapan, ada pengakuan. Pasti sukacita di tangan kita karena Tuhan bekerja laho marramoti hita bani pargoluhanta on. Na paduahon iakui hita bapa inang nasiam pemuda, bani pargoluhanta on ibagas malas ni uhur hita, halani bahat tumang keajaiban-keajaiban na ibaen na ipatarida Tuhan bani kehidupanta on. Bahat tumang. Mari kita akui. Ada selalu mujizat yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita. Dia selalu berkarya laho mambere malas ni uhur bani pargoluhanta on. Amanat yang kita terima lewat firman Tuhan dalam kebaktian kita saat ini, memberi dari pengenalan apa yang sudah diberi oleh Tuhan kepada kita. Bere hita ma na domma ibere Tuhan. Ulang bere hita halani malotta. Anggo ai bilang i ham do ai. Ulang ibere hita halani pandeita. Anggo ai nangkon ai maretong do ham. Tapi bere ham ma halani domma ijalo ham, domma ibere Tuhan hubamu. Amen. Martonggo hita. Bapa na i surga, ibagas Tuhan Jesus Kristus, domma tongon iajari Ham hanami Tuhan, bani pargoluhan nami on, ase totap mardingat bani goluh nami, na salpu tongtong do marhorja Ham, marramoti, mambere haganupan sagala na porlu, ase boi das goluh nami hubani panorang on. Age bani panorang on iakui hanami, totap dope holong Ham, laho marramoti pargoluhan nami, sonai homa hubani ari-ari na roh, domma parlobei Ham Tuhan mansarihon aha na porlu bani pargoluhan nami on. On do tongon ase boi ibaen hanami pengakuan nami, ekspresi dalam iman percaya kami lewat ibadah nami Tuhan. Ase boi hanami bagas na dear, age mambaen pamujion nami, songon na itonahkon Ham hubani si Musa, na laho sihorjahon si Israel, ai mangadongkon pesta lapo-lapo. Ibagas malas ni uhur Tuhan, laho mambahen parsaoran pakon ni Ham, age ibagas malas ni uhur homa Tuhan, laho masarihon pargoluhan ni hasoman, age na laho pataridahkon silayak-layakMu, maningon totap hanami Tuhan, boi mamboan galangan nami hu Bamu. Terima kasih ma hu Bamu Tuhan, hasomani Ham hanami, pargogoi Ham hanami Tuhan, ase boi tongon ihorjahon hanami aha na dob iparentahkon Ham, na gabe pengakuan tanda ni na dob itandai hanami Ham, Tuhan na totap mambere halongangan bani goluh nami on. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, holong ma ateiMu Tuhan, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu marhasoman puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Amen. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na hunjahu bennami, tarima kasih ma Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Sonari roh do hanami hu lobeiMu ibagas malas ni uhur mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan puji-pujian pakon hatarimakasihon nami hu Bamu. Halani ai, malas ma uhurMu, jalo Ham ma tonggo nami on. Ganup binereMu in tonduy pakon akulaku. Ganup binereMu in, ronsi haganup artaku, huondoskon in Bamu, seng paosoronku in. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokah ni. Amen. Nini Tuhan Jesus Kristus, hanima do panondang ni dunia on, hanima do garam ni dunia on. Tongon, Ahu do panondang ni dunia on. Nini Tuhan Jesus Kristus, hanima do saksi i dunia on, hanima do juak-juakKu i dunia on. Tongon, Ahu do saksi ni Kristus i dunia on. Napuji ma Tuhanta Jesus Kristus, humbani sonari-nari ronsi sadokah ni dokahni. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Salom ma hubanta ganupan. Salom. Ya, selamat hari Minggu ma hubanta. Selamat hari Minggu. Tarpuji ma Tuhan, halani domma mardalan ibagas na dear kebaktianta bani panorang on. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Shalom. Shalom. Shalom.